Guys, selamat datang di YouTube channel Benny Vlog. Hari ini aku mau unboxing barang yang tadi aku beli di Dipper atau Dian Pertiwi. Nah, daripada lama-lama kita langsung cus. Ini barang-barangnya yang tadi aku beli di Dipper. Di sini ada yang pertama, di sini ada isolasi. Ini gambarnya dogi gitu kan guys. Nah, untuk harganya itu 12.000. Ini aku juga punya yang lain. Itu gambarnya tuh yang kayak di guys. Nah ya, itu gambarnya daun-daun. Nah ini dia guys. Waktu itu aku belinya harganya 18 ribuan aja, mahal, dan sekarang udah turun jadi 12.000 gitu guys. Terus barang yang kedua, ada spidol kecil, harganya 6.000, warnanya hijau guys. Aku gak beli banyak soalnya aku juga udah punya stabilo gitu. Nanti aku beli lagi besok yang lain sama stiker ya guys. Dan barang yang ketiga ada pulpen. Untuk harganya 3.000-an aja guys. Warnanya rainbow ya guys, bagus gitu, cute banget. Dan yang keempat, barang yang terakhir yaitu glitter, warnanya ungu guys, bagus gitu. Dan untuk harganya cuma 3.000-an aja. Wow, bagus gitu kan. Kalian bisa lihat, bagus banget. Nanti aku mau beli lagi guys. Oke guys, ini barang-barang yang tadi aku beli semuanya di Dipper. Oke guys, terima kasih udah tonton video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya guys. Bye bye, sampai jumpa di video selanjutnya.